Mayam Krumzari don't give impact news nei Raj Nongthombam Manung Hutna hariba 360-degree analysis of news and events ta Mayam Butar Okchari. Manipur government ki Department of Education ki Makadaliba Engineering Wing ki Chief Engineer Chongtham Gojendro Singbu Thasi ki Tarani Thoida Department Asimaki Principal Secretary Vinay Josina Chirol ama Thoktuna Mahakpu Mahaki Pharmacy suspend tokre suspend tobugi maram si Mahana Lupalising Kuntra mi khradagi lawbagi visual ama kogi viral oina social networking sites sing marino WhatsApp amadi Facebook ta chai thorak padagi hairiba video sida BS tawraga action local poina Chongtham Gojendro Chief Engineer Engineering Department Education SK natraga Education Department gi haitar Engineering Wing sigi Chief Engineer si suspend tawkibane tu suspend tawbagi step basi afaba khongthang mo ibatarga sumiyam na suspend tawgadab nate masidi dismiss tawgadab ne habagi sentiment su strong sentiment mayam langnari adubu matang asida lenga gasina BJP nulising lenga asina hek government park padagi March ki tarik 15 da anti corruption cell hangdoktuna hogi corruption ga mari leina ba thabak thorom mayam se lakshan ab yam kan hunari aduga mamang chehigi koi September ki tarik 1 phawba hai ga August ki tarik 13 phawba sida anti corruption cell sina mi kuni thoi phagat pa hari suspend tawkhiba ngamre aduga ahum amana yamna akan ba warning pi khre ahum amana magi retirement ge benefits and pension na chingbadu phangandre Mari amana magi posting aduda reinstate tawre habagi wafam na chingba koi lauthokiba lere koi gi anti corruption cell gi OST S Hemantakumar phongdokhiba lere adubu anti corruption cell hangkhaba matungda aduga ngarangi ikui kuidan habata handaki tarik 30 gi khongthang asina yam chawba government asigi yam chawba masi kai corruption bu lakshan nabagi Changsha Labor Kongtang asida yam chawba achievement amara habagi wafam duning asi khana jagadru bisi aduga anti corruption gi drive amma lenga asina paikhala liba asi government hek park padagi chai amasi manung sida paikhala liba kongtang mayam si maruina drive asi anti corruption gi drive asi mahi charibra habagi question duning asi manung huna hangjari bisi maramutrang asigi topic asida khana nenu the impact news ki studio length labor bisi joining us tonight on Manung Hutna BJP Manipur Pradesh ki spokesperson Oibri Bauja RK Shivchandra ni hamtar Shivchandra Taramukchari welcome to the show appreciate your joining. Also joining us, Hueyen Lanpao Manipuri Loan Gi Mite Mek Amadi Bangla edition Animaki editor Biriba Oja Hemantakumar Ningomba Oja Ningomba Sutaramukchari welcome to the show. Appreciate your joining too. And also joining us, People's Resurgence and Justice Alliance PRJA Convenor Biriba Oja Erendro Leichombam ni Oja Erendro Sutaramukchari welcome to the show. Appreciate your joining too. Ahan ba question si Oja Shivchandra ta lakchagi Oja handaki chief engineer ama suspend tawba mayam na budi dismiss to bio habagi sentiment bud lai adu suspend to basi BJP nulising malai nga sige chahi amasi mangda khwaidagi chawba big fish ama catch to bane hada mayam na dilawnari adu BJP ki maike dagi natraga BJP nulising malai nga sige maike dagi karma makhalgi mi yang bi handaki suma makhalgi phagalak pasi adu anti corruption cell si mamang chahi da khara toramba taraga su tumina lai khebagi mamim ta ko miyam na su question di hangnari anti corruption cell karai da sakhra bage adu hainari ba question sige marak sida handaki video amma tholok padagi phagalak bane adu karigoma video se thom daba taragati message to minna lerang godra habagi question di mi am da leinari karama mieng thambi BJP Manipur da hojik laiba phibam sida Shivchandra am khak phabagi wa natna koi tawgada uthabag am lairi Manipur government is firmly committed that we are not going to tolerate with any form of corruption whatever it may be masigi maik lar khodam amni asawagi thoidokna machagi pot laite masi akoi we are not going to tolerate with this and hoji phauda akoi gi anti corruption cell si lingkhat khraga matungda yam kanna langamaga langdaw manba mong hoji akoi rajna su haibiri dune adu pura simakti nate tongan ba haidi mayam da hekta pharaga khudakta hekta kaino punishment pibagi mawong da natabada su haidi laiba society gi sida semdokpa yaw mawong da haidi yamna akanba punishment pidana haidi piroi haiba sunataba haidi aduguma mayada aduguma mawong da khara tuminna tawba khara sulai tongan ba mayamam laigre hoji phokta so far 530 complaints lakpe manung da sahumga tare 307 complaints koi dispose tawgre di solve tawgre ado 34 has been suspended kontra mari di merit laite badagi main tawre ngasa haibi 10 personnel and moising si warning pi dan tawre ado ahum amna pension benefit phanganda dan tawre si achauba akoi gi BJP gi akoi we are strongly against corruption haibadugi achauba akoi khongthang amne aduna handak akoi na hojik tawre si in one sense hojik akoi na chief engineer suspend tawba mawong
ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯤꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯇꯧꯒꯤ ꯁꯣ ꯀꯣꯁ explanation am tawnaba penalty bu nati hanan ba suspense tawrisi adi magi explain tawba yana ba tanja ma pi bane ai masi khoi humanitarian ground pibam thokprai na khalli si bok ki ni khoi na okay explain tawjana bagi masana masabu explain tawjana bagi masagi voice ama hai hong na bagi tanja ma pi bane habne adubu adugi counter question su laksa gen to laksa dring ai first reaction oina ozai hamtai su laksa goja handaki phagal isi su chief engineer phagat bagi wapam lai jam chauba chief na moi batara ga su miyamna haro banu ai bo patara ga su miyamna at the same time dismiss to we have question lai adubu explanation to bagi tanja ma pi bagi wapam jo happy thambiri kari having a kari makoi masi government ki leisure ba ko ki handak anti corruption bureau so hapsen khare vigilance department maram dona masida sp lere dsp lere mayam lere ko police station amo oina anti corruption ki sel hang abni hedon lak thoke bisu lere maram dona hari ba police department asina hari ba police station asina anti corruption ki bureau sina paikhat charaga ko ki ngasi ki phagat pasi oram tar gadi miyam so hena pen boram tong ne adu handak ki sidi public na hai tare public na sting operation torga video se thagalak patagi viral or patagi phagalak pi mamiam su tapni na kai happening sa sel ai gi samu ji maya ni sui amana khoi mayam no uri ba thindo le ri si oina uba aduga amana sana na bo khoi amana sa ba ani ni ko le si amana khoi ai hajirishna khoi corruption anti corruption to ba yaro ai ha pot ama adagi amana corruption sum to yaro di har ga to ba sigi pot ani si khoi yam nakna pot amani akhoi manipur da akhoi anuba akhoi government ama bjp government ama la kan sida akhoi yamna phong na mathi phong na toramba keno sing du di senja smja gi du di ai kharam khai di lupi na noi aduga masim na hekta senja thunja si leitre har ga di ai di ma di hai song moi aduna masing matang sida ne akhoi ai na hajin ngi si akhoi gi sel piri ba mi se lori ba mi se ga ani sigi oiba wari oi ki wa ne ani sina manai kanda pose thokta bane ada aina thabak ma happy wona thabak happy wona haiba mi da hapang ma mi da sel pirani ar mi da sel lowrani adagi di mabani gi wari oi re adagi di mai khalak ka da ai khabi akre sen pi ki ba khoki ba ma to gi baina adagi badnam ma to no bi wane adagi ma choro lon bi wane ba potu di mabani gi wari ni ba laise aduga hojik laiba posidi akhoi taurge yauna taurga ngasagi sel piri ba kangbu dugi string operation oigani na idi lawe string operation jate na tawbanate sen pige laiba mi singduna camera fit toksalaga mobile fit toksalaga andar lakpani madido officer se thubane na khale aduna manipur da sugumba string operation se pau sina ngamdaga su smai tok na misam miam sing sina mathang tongnaragadi manipur da akhoi bjp na lusing ba government sina taru tanan ba akhoi sinja thumja leitaba thabak ama kai tare akhoi leibak ama ohenna honari se mangse asi miam na mateng pangadi ngamni maduna tagadi ai ngamoina thamni ahan bi oina okay miam na mateng pangadi khoi corruption sinja thumja laksan bada yamna chawba mateng oigun habani madumadi miam su dum yadi yaningani adubu handaki yam chawba catch asida pharai basi public na pharak pani ngasai akhoi contractor ku mamana sen pizza bala ku miduna phabagi mone handaki se pena da badagi yana da badagi adubu explanation law na bagi matam khara pibasu male habi wafum ju thambiri so asida karama mieng thambi akhoi miyamna haidi masada mateng pangdragadi government ge maike dagi song ngamlaroi da anti corruption bureau legre sp amal lere additional sp ani lere deputy sp nipan lere inspector kunithoi lere sub inspector tara mari lere constable kunithoi leiba inspector akhoi police station ama oina hangani haidra government cabinet wari lau khib lere January tarik mangada handak chai chau ki kanoni ai hina ngasagi suspend to gi matang do suspend to si employee ama akhoi suspend to ba akhoi ma hata mara lere senchara mena ma khulak ta dismiss to si yati okay ma gi service rule ama service rule gi matungina departmental inquiry ama tawgani inquiry to da ma gi fact finding mayam si putho kan da mana haning ba su hai gani adu ga tar kan do ko na mana do lere conclusion da mana dismiss to goda bani na ai thamjake okay direct conclusion sat pe yade हमने तो वो catch पागल ही बसी पागल पगी process से करी है भी नहीं वजह इरेंद्र लाग जाए अब जी की vigilance department ने सुले रहे anti corruption cell ने सुले रहे resource में आमम पिथर का पैसा में आमम काई थोगा ले रही वो पोट ने बा अदु वो शिगुम बजती मणिपुर दा हंदे की सरकार लाग पते की हान हान बा अदु को पोट अमा होई गनी ना आई थाजे अदु का
asai sting operation tawriba kangbu the credit PBI akoi BJP sarkar da credit PBI gi mahutta public na tawrbu poni na public to da akoi credit PBI tamne aduga atopa mana akoi oja keno Shivchandra na panbi gi do akoi tumin na manung da yam tawri hai base si artha yam na le na khalle ai wakhan da Okay. tumin na tawbuse akoi gi ngasi akoi gi chief engineer ma phabase it's just the tip of the iceberg. Iceberg ki akoi ki maton to katani. Koi ojana ojik samu ki chana no mayam no tungan mani adagi udna no tungan mani. Aduna corruption is a big thing le je akoi oina ma khanga bane. Akoi ki nuksi sila kanda ing ma phawi aduga samana na Manipur sida proof lai lai taba corruption is a big thing le je akoi khanga lai bane. Aduna ngasi ama phaba bisidi lising ta lai butu ama khak nan thokidana public na sting operation tawdagi phabane ba si myam se phage hai tar gadi government ki side gi sincerity amadi changra na ina khanjai public na ata phagadabani hai ba potu lag tar gadi akoi BJP na mamang election campaign tawda akoi Manipur gi corruption muthatkani hai ba poto adugi promise to fulfill tawdre hai ba dumati akoi na lobo yare ai ngasi koi studio lak pasida mamang chahi gi aina newspaper ma pur lak chabre aina haijan munate public na su ningsang biram bi ai kauram bi ai corruption muthakani Manipur gi vote for BJP election gi matam da save Manipur hai ni election gi normal mamang na tholok newspaper ne corruption je sigi newspaper sida gi hauram ne ai let me explain how it happened okay ECI gi directive ki makha da code of conduct taw matam da election gi mamang da sigumba newspaper Pongbi ganu advertise to ganu na haibane adubo ECI gi against chalaga sigumo se phongaga vote se campaign to gi BJP na BJP gi campaign director Rajat Sethi no usi CM gi advisor orisina nampu da laiba newspaper myam da wena phongalanga haiba vote se ECI na hojik FIR parga case hojik book pending da lairibani aduna BJP sarkar pan gi base sidagi haurabani praja myam da we will fight corruption haire adu hojik bu fight tawdu sidai yauri se ma'am yaure we will investigate fake encounter tawdri ngasi bo we will fight corruption cases punish the guilty ngasi gi sina public tawu han bo yongani adagi ma'am leire sida aina list se high target di matam si leire roi promise se fulfill tawdri ba hojik okay promise ma'am to sidagi hawrabani adu hojik bo to sigi case Impal police station da Impal East Impal West da hojik bu pending leire bani aduna corruption se Muthat ke hai targadi luchingba singna party singna haugadabni aduga prajada tainabadi masi langani okay prajada thadokpa praja khakta khusinabadi yaroi masda government yam chauba responsibility ma lei habni duga corruption se koi senja thumja hana lawdraga su corruption gi wahan thokse pin matam da corruption is misuse of public power for personal gain habi wapam lai public power do lan sinaba natraga entrusted power wo misuse tawba haidi akoi de pir responsibility sing do lan akoi de pir yum yam do lan season sibo koin corruption ne hanu ju define to mram do sai sida senja thumja khata gi natna koina akoi de responsibility pibiri ba mihut sing natraga koi gi government sina high responsibility do phajana deliver tori bra khangna thabak tori bra habagi wafum duni sai sida oza respond to one have you thoidokna sida BJP na mayamam lairi habdi sigi hojik tawri sidi hana palamba tawramiba Congress government na hundomba kerosene tin mayamna aeroplane ama sada yade habagi potuni loi molam bani pot khudima adune ngasa haido song kaino na haipel loksan hobu war mane hojik laiba poti khwaidagi yam thina rotten system amda thanamba sidagi pukhala ineba and the people should also understand hojik laiba pot akoina phagal tawri prajana phana tawsina government initiate tawdagadi kamai phadaino aduna ngasai aina haiba explain tawsnu kai do se aina yenge ma kamai explain tawge ngamge tawimne koina ngasai oja hemantan haibi gi bido hojik lai si pot si prima facie si yam lui ba koin dak lawn video footage koi khutta laita gadi it doesn't need any kind of explanation in one way aduna mana explain tawai du yenge habi wani karma mong da explain tawge do haidi karma mong da na thokpa ya ge du yenge habi wani aduna hojik lai isida thoidona hana haiba videos di online da WhatsApp da every mobile phone mi pung khotong da lener it is very related akoi gi samajam semdok da society am semdok da government khatna tawba yaro akoi gi masses mi mayam singsina adu gi support ni lai si WhatsApp da ngai ko ai ngam bro nang sa gi da som na ngam bi gi bido da isu yam na yep ya ai ngam bro jage aduna hojiki akoi gi society gi posi la ko da mayam sangdana
सुमाइन तमनो सौगलगने WhatsApp ता पिरकपा दगी चीफ मिनिस्टर की पर्सनल WhatsApp ता लाकपा वीडियो लाकपा लाकपदना मसी तौरगा थांग ओइरिबा और पनिशमेंट पीगदरिबा और समाज सेमदोकदरिबा गवर्नमेंट और एंटी करप्शन सेल और विजिलेंस डिपार्टमेंट हाइबो पोटसिना अखोय इनिशिएट तौरगा सुमाइन चुम थोलगदौने इज अ बिग फिश कैट साइड याम चुम्मी अखोय अतैदसु अखोय अखोई सी अहिंग नुदिंग खाइदना हौजिकी विजिलेंस ता अखोई ओपन फोन नंबर लैरिसिनी WhatsApp नंबर लैरिसिनी एनी टाइम अखोई हौजिक मयाम खंबीगदौदी अखोई दर्पण गा हांगदना तवरिसे दर्पण www.darpanmanipur in गाइसे तवरिसे we have uploaded more than 1183 projects हौजिक सिदै सिदा कनामतन पैसा नुक्सा लौथोकपै खोतोकपै यारोयबा हौजिक दर्पण वेबसाइट सिदा एनीबॉडी चंगा येंगबीबा यारे सिदै सिदा करी प्रोजेक्ट तौरी करीना कदाई प्रोग्रेस यौरे जियोटेक लोइना ना कोई लोइन उल्लनेब अदुना सिदैस द इवन लाख कुंठा की मथक सिदैस द लोइन उरनि सो ट्रांसपेरेंसी आइसे कोई याम फजना कोई होननबा कोई हौबो हौरे याम फजना हौरे हैब तारे होय वी हैव ए पास कर्म पास नो हाय तारगदे कोई पूरा लोइरबा कोई करप्शन नाइसे which has become a very common vocabulary अदो हौजिकती आई थिंक टू सम एक्सटेंट कोई श्री ऑनरेबल श्री एन बिरेन लुसिंग सरकार सिंग मखा द बीजेपी सिंग मखा सिदा करप्शन से टू सम एक्सटेंट कोई हौरे हमना कोई दी अमाय कोई फुलफिल ओके सम एक्सटेंट खरा ति पाखत पा हौरे हबी वाफम दुनी मयाम च होनरे साइज रेस्पोंड तो माले ओजा एरेंद्र हां प्लीज कोई करप्शन लौथोक पाइजे सरकार खतंग न ngमोय प्रजासु यावदबने हाइरेबो so my simple question is if you cannot eradicate corruption from Manipur why did you promise in the first place what happened to MDS scam what happened to Loktak project Ibo Bibogda CM Ibo Bibogda ex CM Ibo Bibogda jail da thamgani na lauthokibne BJP ki campaign tawda what happened to that now airport da drug loina na phagibdo why didn't you follow up adugi follow up mayam do tawni hairaga promise ti tawraga thabak oina di pangthorok tabdu uraga akoigi khut ye na haibaga oina haibaga manarak tabdu da public trust ase tam na mark pane aduna sarkar da su public trust lai da targa di public to da sum tainaraga corruption je masa mutan da mucharakadra ba ओके पब्लिक की मतेंग की मथक ताया तो पब्लिक तो प्रॉमिस तो किबनी ना प्री इलेक्शन प्री पोल इलेक्शन की ममांग दा प्रॉमिस तो किम मातनी कोई करप्शन जे मुथक नहीं हबी वापस इवन चार्ज शीट अगेंस्ट इबो बी लेड गवर्नमेंट अदर इबो बिनो लुसिंग गवर्नमेंट मथम दुगी मदु द चार्ज शीट की लारिक मचा अमा फाबो फोंग किबनी बीजेपी ना मदु यावरिबा एमडीएस की स्कैम यावरे लोकतांग स्कैम यावरे हाइबा मयाम से लो यावरम सि मयाम से चक फलक नहीं हबने तो हारिबा मयाम से खरगा हौर मगल लोने तुमिनो लखिबी ममिसु ता आनगी फॉर्मर चीफ मिनिस्टर यावना चीफ इंजीनियर अहुम यावना सॉरी चीफ सेक्रेटरी अहुम यावना MDS की प्रोजेक्ट डायरेक्टर यावना चार्ज तौगे सी खंगबीबरा खंगबीदबा खंगजै बट हैव यू फॉलोइंग अप नो व्हाई नॉट ना हौजी की तौरिबसे लो सिबो खुद नेक पायरगा चीफ मिनिस्टर हम लाए ना वेदर वी हैव ए मैजिक व्हेन इन हैंड दैट वी कैन टर्न दिस मोंकी इनटू लायन अदो कोई खुदक तेक तौबे याबना मी की लो हाइबा हम लैदी सिदा हानगी फॉर्मर चीफ मिनिस्टर अमा एफआईआर तौरगा सी तौगा सी फागिरने सी कदवे why people should not appreciate it सी दी तौदना ngang ba yaba khar ngang ani na khar ata tu lokhalaga ngang ba duna it's not going to happen anything howjik 185.79 crore gi adung scheme da सी के FIR तौरी सी फागिरो खराउ मैम सी मयाम हम लेरी people like memory is too short adiam thina khoi si otna naidana tau मैम da kaim haide ngasi ngarang dan nong khar ta ba ni jiri lambi ga si पक्का सुपर हाईवे ओलम ने थोन तखिबगी मतेम दंग तव वानी चाही कुन याददना पत्तन पुमदना दगी खु यौदना लैब मतम दुददी मयाम सिंगसे फत्ते हाय सुमुआर था अहुम मरी थोगलक मतम सिदा नॉट अ सिंगल मैन समटाइम्स फेसबुक त खर तौरक नतना सिंगल मैन अमना सिबोक्ति फर हे काजे हाइदी अखोइना अफब लीडर पुथोकसे हाय तारगदी एटलीस्ट माबु पायरगा थंगत पिरुद तारसु ए वर्ड ऑफ से थैंक यू और ए वर्ड ऑफ एनकरेजमेंट इज नफ अदुगुम खoi खर दंगाय फदब लेत्रो अदु मी gi लेबाक असौ म लाख 19 कुमापन gi स्टेट सिंगा खोइना चटली बसिदा some assoyba खर ला अदु बदु जुम पुखला ngang ni अदु तौरे and this is rather a kind of block khoi gi speed sida is the cycle ngai na thouringai da ngang sa na kind of lisai thingala pogum ni sa ka da hain lawe khoi okay government tori ba thong mayam sida attitude of gratitude at least thank you have a phongtok pagi wakhalon natraga appreciate to yobi targa di kharaga hen smooth oine have ne to mayam na yam loi criticize to loi targa di government sina mathau to bada kitang adu ne hen wahan ga dong male road block amor ka dong male have ne to so sida mayam se to haine criticism lai basina government na tori ba thabak se hen left right center yenga ga masana yam na carefully
vigilantly tauba ngamjanabagi macha am oini habi wafum sule adu busai sidadi ojagi hui hojik mayam hani si BJP no lusingba government si government si against the kaimta haibya de ngang bya de saudi sina hari patience only leke habi wafum se me yam kan hainari oja me talak se kari habi ningi ayu sikitu da react ai tongningi okay khogi skesi CBI da sinaba haina warep lawre cabinet na okay aduga kanogi hojiki MDS ki scams honorable hanagi chief minister senai aden adegi di chief secretary on mami ma senai na tawraga madugi do leigre leigido CBI na kesi pai ba horabra hodribra FIR ma lose to have the nakayam senge sar se thagap na te hoji FIR ma lor kan do ticket pa yai ticket kan so ngai tor to maral leram mi ma leram bi maral lei ba ka do maral lei do leram dagadi kamai tawni mi ma maral lei in haidu je koina kana wai haidu na sini adu wargadi ngasai maral lei na mar sar ni toridi maral sirini hayeng maral lei du kana piduna ta court na pigida nebo adu di BJP government na pig biaro adu di kana pi biaro adu court na hayeng pigida nebo sar ma frame tori nebo adu ngasai sar ma frame to na ba thak ta pukhalai ba photo adu madi akoi appreciate to yai si mai thamningi okay then atopa amana amu ngasagi jiri lambi na mayam na hainari se aina sum yengbada akoi hana su lambi si yamna kanna ka hena fatana hekta worse kanu di only kilometer kun mukta neba tara kun mukta neba si matek tu neba khoina hojik phagala kanda akoi satpang me phajana yare hai hoi mieng sangda badina ti sangi phajana sangi aduga hojikti adum pharena adum harisini adubo aina hojik hainingi Jiri lambi semi se sahi kaya sat ka dori gebo handaki nongju tha se khangam godor banga moidor ba pot ma lai ai uzik ai so dum ayam hajage nongju tha phajana ama hogi matamda jiri lambi ki film se adum ai adum semningai phajana leini na ayam hajage semningai je kitagena te ko ningthi jana leini na hajage maramdi semi ba magi lambi khusem laksem je masi ki technology se masi si akoi ki phajana dip study tawrakan da drain na kai da puba habidi sop keno ni khoi si yamna thopa keno ni singlei bak singdu nong surakani puthagini nadagini lambi namdagini adu leigada film du khoi yengda ya ponte ba adu kramai to na kon gada ga pot ma khoi naina da ba yar we ba aduna lupa crore lising myam haidar ga sem gada ba da crore sama khakna di ya ba nati hai bwani da aduna khoi super highway ga na khoi na dak lang ta hai ba si kitang ka to hunbra okay fajo wa okay oza Erendro respond to bino mal hai bi jiri lambi se akoi ge election campaign to matam jodi akoi ge aeroplane ta ba ya mong da sem gari na hai bi ge ngang na the Facebook ta live ta lambi to the chalu ra ba mina video namaga photo namaga thagalak pa de phibam se pajan soe ai isa muk so thung chalaga yengu ge oza hoina semi se kamai semi no hai bisima ai khanjai aduga BJP na tawrak pada as an opposition akoi na critique tawbagi wani ngarang su nahan su aina lak matam da BJP na tawrambada akoi na pamjaba yajaba akoi appreciate tawba dum yawi pumna opposition tawrga leibadu nachade samna harabada corruption gi matang da akoi gi petty phagi bagi police ki paper belt ki scandal am thoki hai bas scandal je objecti resolve tawbagi mong ne lai se suspend tawraga reinstate su tawra male petty kundi singre hai basu aina thengjagi khabar da paper belt ki scam se it's worth 28 lakhs around adubu inquiry tawraga multi crore scam mam di public ta uthoki bal laite BJP na let me give you an example paper belt ki the hire me na wireless scam haibasima mayam tabiramani wireless scam je khoi ki China dagi sarakpa device policing na security forces sing na pai ga daba dugumba device ne ba masagi tongan ba bandwidth ama leijagadaba ne aduna tragedy security da safety da law and order da compromise taw ko ne aina su police me amjina security force me amjina kai kai wai sanari ge haibse adum hack taw ta bi ai hai ba device hai masi India da di ban taw adu Manipur da di high poche policing no when pahel level it's a multi crore scam sigi inquiry su tawgre inquiry report su akoi CM Birendra submit tawgre adu follow up ti laite high poche aina Impal Free Press thena pone sida one yaure mayam chang yeng BBI ai da pangai high banate these are all facts not fiction so what happened to this multi crore scam another scam is the CC cameras scam Impal Manung da hoji pol the M sector the bomb hum lak sure pokhai handak ta thamoi ban da ai kendra da anga ma chama kapam bu adu ki phagi bu adu su CC camera na
private CC camera na capture tawhobagi su ayamana mateng oikrabani Imphal manung sida metropolitan area sida multi crore CCTV camera se khilamba taragadi law and order situation da khoi phajana leiba ngamoidra haiba pochi su inquiry tawgrabni report su submit tawgrabni CM da adu hauji phawda haiba project cold storage namjal thamgre kepta packet re adu sigu mayam je akoina kholaw ma lawdragadi adum paisal laga asai gi tumin na tawu mayam am lei hedo isa mak na haijagi bini go BJP na tumin na dum lei hrani aduna sigu mayam se point out to ma thau tai aduna akoi su as an opposition as a citizen I am doing my job okay opposition gi mathau to tawjabani adu bo afaba miyam na appreciate tawba area da di opposition orga sa dumak appreciate tawi habi wafum di dum thambiri makhata na hairi ba khogi handaki khogi KSC da maroina khogi chief engineer suspend tawki bai KSC gi matang sida mulak chege ai oja da oja na tapi khibta khogi explanation gi khogi matam khara dum pi bagi mawni direct conclusion na chongba ya dabni habi wafum dari so asida khogi BJP na kyam clean ne thabak tori gi habi gi matang sida haipetang point amani khatham jege ahan point si hairi ba chief engineer je hana khogi Loktak development authority ki OSD oina thabak tor mani ma si deputation da hairi ba khogi education department ki engineering wing sida khogi chief engineer oina lakhibani la matung sida ma khogi rusa gi makhada rusa gi state project directorate building sabagi wathok haibata scam amne madu 1 crore gi above ki मधुगी केस का मरी लेना ना माक सस्पेंड तौरे 2016 की डिसेंबर की तारीख 13 ता अदुगा हाइरिबा सस्पेंड तौर मतुंग सिदा मु कोई महाकपु मागी हानगी लोकताक डेवलपमेंट अथॉरिटी सिदा हन करो हाइबगी अमु इकुई कुइना दना कोई केनो कोई रिपैट्रिएशन है तारे मागी हानगी कंपनी दु चसकरो हाइबगी हाई कोर्ट की ऑर्डर मलाखरे हाई कोर्ट की ऑर्डर तो ला मतुंग सिदा हाई कोर्ट अमु हाइरिबा खोगी सस्पेंड तौबगी वाफम से सस्पेंड तौग्रबनिना मागी हंगासागी डायरेक्टोरेट साबगी लुपा 1 crore के मरी लेना केस सिदा सस्पेंड तौगिबा लेबनिना मागी हानगी कंपनी द चसगे तो मतम द कंपनी द चंगबा यादरे सस्पेंशन अमा लेबने तो सस्पेंशन जो रिवोक तौबी हाइबगी खोगी पेटिशन अमा लाप मतुंग हाई कोर्ट लाकबदगी हाई कोर्ट ना हाइरिबा रिट पेटिशन से ताबिर मतुंग दा मागी सस्पेंशन से अमुक सस्पेंशन की ऑर्डर तो सस्पेंड तौग्रे कैंसिल तौग्रे है तारे कैंसिल तौरबा लेर मतुंग दा मासे रिपैट्रिएट तौजगो हाबनि मागी हानगी लोकताक डेवलपमेंट अथॉरिटी दा चंगजगो हाबनि अदुबो लोकताक डेवलपमेंट अथॉरिटी दा चंगजबगी महत्ता मागी हान हुजिक पाइरिबा कोई मतम खरगी डेपुटेशन लाकबा कोई एजुकेशन डिपार्टमेंट की इंजीनियरिंग विंग से अमु हलागा हंदकी BJP नो लचिंग गवर्नमेंट असिना 2017 की जनवरी की तारीख अमदगी 2019 की जनवरी की तारीख 35 फावबगी चाही अनि की एक्सटेंशन पिरमबनी हाइरिबा एक्सटेंशन पीरियड की मनुंग दनी हंदक लुपा 1,000 लौरुबगी वीडियो दा फादना हुजिक सस्पेंड तौरिसे मरमदना स्वाइसे BJP ना करिगेदमक मागी हिस्ट्री चेक तहु तबनो करिगेदमक रिपैट्रिएट तौग्रो हाइदना हाई कोर्ट ऑर्डर पिख्रमियो अमबु मागी सेम पोजीशन तो अमुक लपसलगा थम्बिबना हाइबे क्वेश्चन जन अदुददी ऑफिशियल प्रोसीडिंग दा करी लेगे हाइदो कोई मतुंग ताबदा अइना हेना फजना पुथोप ngambsu yayi aduga hojik magi da kari asoiba lei kaido magi adugi official proceeding man mafam onde ama lakpa haibdu de I think sigi akoigi government ki sida kari leibe yage kari no haibe potam lena madu akoigi BJP ki side gi magi hana lakpa mayam du di akoi aina hojik iseng seng na I khangde aduga hojik magi inau na akoina catch story ne na tawri magi pesa corruption tawgi mingda तौरी सिगी मतंग ददी अखोई से अखोई नंग साइदे सुम गांगनर पदा CCTV बु ओइरो हमबु ओइरो दक तौरपसिदा तौरमिसे हानगी पालंब गवर्नमेंट न तौबने अखोइदा हुजि चाइबे ब्लेम न कइदौबगी तौरिबु यादब मयाम स्कीम मयाम सिंग फगतिनो नोय हाना वासकी करप्शन फ्री तौगे सी तौगे हाइबे पोतुनि इट इज पार्ली मागी सिसु अदुगुंब खर यारमनी अदुगा होय अखोई लाइंगा की पोट लाकु तमदा फाइल दगी करी दगी मीगी मागी एंटीसीडेंट्स कोई यामना फजना येंगदबा यादे हाबदुम दे कोई मदु कोई ऑफिशियल सिंग द एडवाइस तोबम थ्वे सिजना हानबो अमसुंग रोइबो ओइसनु बिकॉज सिदा लाइबे सिदा ममांग द माना करी तौगी हाइबगी पोट से मसिदि आइजु खंगदे बे सेम समना ओके हाई कोर्ट नदी रिपैट्रिएट तोखरो हानगी लोकताक डेवलपमेंट अथॉरिटी दा हलन करो हाइदुना कोगी मागी सस्पेंशन की ऑर्डर फाउबा सस्पेंड तौग्रबने ऑर्डर फाउ सस्पेंड तौरग हंजग्रो हाबने तो हंजग्रो हारिबे मीदो अमु सेम एजुकेशन डिपार्टमेंट सिदा
chief engineer wena kamaina retain tormina tu chahi ani ga amu extend tormise kaino extend torisi BJP gi luchingba lenga asina tawni manam dona sai sida BJP lega na kari ga damakta moni yang hok tabanga sa hajo gi ba senja tunja ha basi selfie ba khadana te koi gi miyam na piri ba interested power natraga public power du misuse tawbuduni ha bagi wafam du leri on the no brem torjo ge break tam thonjer ke impact news payment tanu lebi Welcome back. Adon mir base Manung Huna ni 360-degree analysis of news and events with me Raj Nongthombam. Manung Huna tanga si khana jer me basi andak de ikui kuitana video ma viral lokiba viral si koi senja thumja to bagi selfie bagi aduga sel lori sina koi education department ki engineering wing ki chief engineer CH Gojendra Singh ni aduga hair misaka si education department masa mangna March ke tarik tara ni thoida suspension ki order thokre masig mari lena Manipur lenga na hauki bachahi ama sida anu lenga asina satharli ba anti corruption ki senja thunja ke mayok ta pakil ri ba khongthang si masi mahi cha ba horabra handa ki asina khwai gi chawba catch amo eraga haibagi matang dani khanjar mi se mathang question je yuja hemant lak che goja so mane chathar lebe anti corruption ki drive si khoina karamba mai ke de yeng ba yan lobi masi yamna chawba success haida success rate amang loina yamna toina mag natraga su ngasa khoi process am oi bani na kutak da tawba ya bana tabani na masi matam changja batar ga su adum achuma mai ke changselali we are getting fruit out of this process having bra is anti corruption drive fruitful kari having masi ke si akhoi gi mahi sa ba si akhoi people mayam sing people sing sina ba ko people sing sina thaja baga ai tok thorok pa thabak siga yam thina phak si leina hoi gi people na thaja badi Manipur da free corruption oirani thawak phangdaba naharo mayam sing si ngasai corruption na oiraga asau masa khairakpa ada phangdo mayam sing si phangmang amani ga ina thajarakpa adagidi hiram khudimakta moina nungai fam lakani ga na khanbadugi adugi thak tu yorktaba pot ama lai aduna khoina mai sa bai si kamai tawduna aina min tawduna si yam loi hanbada mai khajikti phangabra hairadi khajikakti phangba yai phange haibi ai ko mai chara bra ga di no ai sadri na yem haige government sina akhoi promise tawgi bese yam gwangi akhoi people singi thajabasu yam lei akhoi government sida government na wasakhibasu yam yami adu people na wasakhiba mangda thajabasu yam lei khoi sahi tara manga gi lengak ta leigiba awaba mayam singdo madugi du anoba lengak si la kan da farani hena khangiba to adugi thajabadu yam gwang banina tawthori ba government na tawthori ba no akhoi anoba government tawthori thabak sina yam da banina miyam na thajabasi adum ai sum tamna tamthokpadong no ui aina hajen ngam lei government sina akhoi gi kari gi damakta SIT semin SIT semakanda ngasagi wireless scam si kamai tawrino sin wireless scam si mayam loinam khange lebak sarasana khange loinam akhoi gi akhoi eco maina ma akhoi gi wireless sadaba akhoi gi company amagi ming hetera si torga nafsalak pane nafsale akhoi na haibadi ngasai government na hairdi ngasai gi keno pio haibane akhoi gi hetera pio haibane akhoi gi ecom pio haibane aduga hetera pisalak pi wane hetera do phataba company nati afaba company na khoi adum hai sanan sabani yare adu karigino ngasai sadaba leisu leitaba amana sajallaka da mi gi company gi maming wire pisalai du karigino hawan moi sibu akhoi gi keno gi oibra ba hetera gi dealer oina thabak torobra ha pot am lai sigi matang da government sina chingna dana inquiry ma SIT ma linkala ka da madugi report peke do tha mangam taruk sujal adu report kai do gi sen karam ka da la ka do no sinida kari thak ta yeige lei ge sin ko yana adu ne ba khoin lai ji ngasai tawni na haire tawni har ka da SIT sem ga di SIT du gi madna thak ki report smaina lei re ba do public henry manam kai ngo public henry manam kai ngo sin kana yengi no kana ngai biri no ko ai adu di yaro sidi yaro ebo sina ni aina mayang thaja base sum halakani hale na ai lai lo se amasu sai CCTV camera ge du suni hoji anu budi panana ba panba hore na tawri sini adu hana gi du di karai da gi khoi public money bu sum amana tora mana sa gre na mahan ba ya ga dra ba amana sa thok re to mana sa thok re sa mana sa thok re akhoi anu bu ma tawrani hana gi du yaro hai be wani da sigi mara le ba mayam sing du di chap chana miyam khangna sarak pi bu gi matam do sum tam thok li manum kai gi no sum phajan thamadi adum tam thok ta ba na tro pot se adu gi pot ni si lai sing di aduna ngasai aina haijaba dani ko government si am lui ngasai miyam na akhoi gi corruption si akhoi gi tawdre corruption tawba yadre na haibasi ngasai gi yadaba khudam miyam ning si tawkanda khoi samu gi mana to no khoi thengdore fare sain tore ko le anti corruption linge na aduga amadana sum saba gi mong na sum torge mana to amana sum saba gi mong torge di karawai da no khoi na government cha phaba government na khoi khai du se ai masigi thak ta handai haiba nati ko ai na hajar si he na phaba government ama
oinaba miyamna thagalakpani miyamna ohenbani unexpected ni ana miyamna pamba government se matam sangna leinabagidamukta miyamgi kholau se tabiu adu thabak tobiu habane maru oina aina hajaridi ngasagi wireless scam salary bedo kana no koi khangni masa khangni then adagidi madugi hui mara leibasing do madu puthok piu aduga serak piu aduga maruda mangi ba lupa crore ani ohungi sanam do moidu lakup piu sineba aduga adugumba bidu department thamakanda kamai togdana khoi department sa hotoino hai one okay namsan da thamtara gadi general meeting do lo yaw le duni maramaduna kara minus akhot pangam dinu department do karamna mangjun thana chatuna haibni maramaduna sai sida yam thu na masigi expedite to we have ne fast track court ko mamle hen we have ne fast track court ki matang sida khoi lokai kumba amal hen bi taragadi masi yam phajana dil tor gone habni adu huji phawdi akoi state se apik state ni chakot hanje hai taragadi yam thuna su chakot han ba ya ba adu ma potential level state ni adu akoi ge priorities hai si yam chumna thamma ma thau tai akoi ge paper belt ki pot se belt asidi taseng na phadraga su khangau khar kom gadra adu wireless scam asidi akoi ge law and order the safety public safety the compromise tor ai ne hai badi hai ba pot to india da ban tor ba pot ni fataba pot ne compromise over pot ne nakali ne adu ta ga di taning ma mi na oi ta ya re kana sp na ig da kai hai gre natraga akoi gi mi hat pasina criminal jina krom jeng gre kai da bom phaba la ka dore hai bna ching ma je wena ma compromise over ne public safety je adu gi mathak tu da cctv scam ji su asagi camera ji wena ma khil tham tar ga di akoi khang doi ne safety ji kana na kai tawra ge ha bi ma aduna priority si ma akoi gi government ji da akoi na request only is please keep the priorities straight bail paper bail ka segar ga adu mayam mamang dul pa lakul manga ku thagi potu puthoga mitrang to buduna di yaroi haujiki generation sidi yamna singaba generation ni khoi 2G gi matam loi gre 3G gi matam loi gre hauji 4G ni 5G bula ka dure ba aduna apangba siba yaroi da generation ni aduna sigum poche priority basis ta mayam mamang da khangan biu inquiry to gi budu su kanano aran bodo adu su serak pibiu aduga corruption muthache hai taragadi it starts from the government it starts from the leadership and their sincerity and their policy adu kandu ne praja mayam na follow tor ko do aduna mamang da question ma lai ko leadership haibaga followership haibaga ni je kai khane kana gi kana lalino haiba ma classroom manung amada oja phataba maduna luchingbo oiraga angang du oina pharagadi classroom do dum kaim pharoi angang ngaushna ba amani yaroga su oja duna phabo itagadi classroom do phabo do ne duna leadership has a bigger role leaders have to decide governments have to set the agenda that hey corruption to we are we're strict we're taking action have to ma koi uning e aduna hojikti mayam se we engage oire citizens se mobile phone am moi painare aduna wena aware oire generation ni aduna mamangi tawromi ba lila do adudi yado mante ai wakan thaba khode maru ena corruption sit yam sensitive oi ba manipur miyam ga su khwai dagi yamna ka hatare masida thawai su nuai ta ba du ga thawai su yoksan ba adu makhal ge process amani mar maduna government su hana claim tawgi ba hadi bjp party na su yam claim tawgi ba koi corruption se muthat pan raga su masi koi masigi ke chang se hantan gani habi wafam si legi bani na so isira khatang speech se thon mathok tabra habi wafam duni maru ena koi inquiry report ani chief minister ge manak ta leiru matung do hoji phabu kem ta udna leiri ba koi cctv camera gi amadi wireless ke suma mayam leiri atopa scam mayam gi su thigat pa horaga process pudi leiri habi wafam budi thambi adu mapan da tholak ta basin matam koi ne sangmani na so isira corruption gi thabak sidadi fast track court ko mamal linghan be mathok dai harbani mar maduna bo koi parliament na su koi lok parliament lokai bill pass tor bani manipur assembly na su 2014 gi february gi tarikh 29 ta manipur lokai bill 2014 से पास होने बिल पास हो अपने गैजेट नोटिफिकेशन हो गए एक उल्हन भैया अपने ऑन लेरी ममांगी गा मैंने सुतरम दरे हजक लाइव गा मैंने सुतउतरी मर मदना कराई द मसी की फास्ट ट्रैक जजमेंट नत्रगा मागे फास्ट ट्रैक केनो से थबक से लखलक तो हाबकी क्वेश्चन दुनी याम चांग लेरी से करे हाबनी सोइ से नसादे कोइ खना रही सिदा फिल तौजेबा सि गवर्नमेंट से तुमन लैथोकरे हाइबने ने लौदे दिस रादर इन एनकरेजमेंट हाइन लौवे सही एम सिदा कोइ याम लुखरे सही 35 हान लेरमी सिदा असोइबना थनबा तौरमिबा मयाम सिसु तौबा दगी लाइबा पोट मयाम सिसु ngamnabo honarakpa sida hoi khara thuna tawkhatkadoba thabak khitang thengdaba yaramni adum khara yaudaba na that doesn't mean that it is kept in the cold storage nothing like that should not be interpreted that way akoi hoji ngangnari smak loina taramni loina khangamni mayam yengamni aduna akoi tawdaba nate tongan tongan ba hiram kya da koina lokhalaiba tawba mayam am su thengari sini ngasi
panel discussions da koi phammi bu discussions is so ama mi ma phare hai corruption da involved tor ma nupa ma phare hai gi pon ne aduna akoi sidai sida government se su tau do na te adu tawbadi chahi ama gi matam sida ngasai hai ba thabak hekta pi ba chahi ama gi matam sida loina mak akoi gi Aladdin lem ki type te koi thambadi I don't think that it is possible aduga ls government na hojik phokta local level se whether we are in the right track or not akoi se chumna chatlibra moi si soi gre na habi adu and you know praise people and the people hojik na sai bi mayam the mobile pare they are the watchdog now adu government sina kaino ka tawning ba se tawu ya na te Facebook social medias lady ama ma lady I think si sina kam yam mamai sum drive su khalle akoi honorable minister su even kaino ki loya lab from phone dagi WhatsApp ta kaida Facebook ta hire pabo action lo khat po ni aduna hojik ki laiba post da di akoi ngasi discussion si yam phayen khale hojik maru wena wireless ki lairi scam lairi or at the same time CCTV ki lairi adagi sinata bada koi atopada tongan ba mayam su lo khat pa lai aina ngasai badi lon na mayam mang da hai ba ya da ba pot khudimang mayam mang da loina haidok ka do laite because tumina process am da tawraga ko na phagala ka do pot am lai adu thabak phari ne na mayam mang da halai ta loina haidok pa ya do pot su lai ha pot ne hojik lai ba pot se I just noted it lai bi pot khudimak se koi I should note tawjai aduga ai na su convey tawjani hai aduga sigi process kai lege adu matam khar kuina changwa process oiram basu yai even Indira Gandhi hat pa mi wok ta parsi phat langna tawde dana yam sangna adu pot laikuna khara leiramba tawdaba ya khudak tek ta tawba dak ek ta thamba ya da pot leiram ni kaino di decision log price ultimately akoi punishment pi dar ni law mong impose tawdai ni aduna sigi lekona kari lege si yam yengdaba adu thuba ya pot dak tawra isini and so I think people has to satisfied and what I think the government should improve for the better. Government su tawi aba mayam tarokini habini adubu so is the Manipur ki khwaidagi chawba problem si mayam na yengnari si khwai chaw problem si corruption ni even unemployment thabu phangdo nate even akoi gi laira bho nate hairi mayam si kari guma corruption je lem da taragadi leitaba taragadi chang handaba taragadi khoi hairi ba unemployment gi nataga laira gi sumba problem mayam si su loina mayeng ta gi ne mam na khwaidagi chawba greatest biggest problem of Manipur today is corruption and hainer mam na corruption si da di government ahen ba miyeng changaga tabak se thuna tawiba aduga any miyam da khangan ba yabam wapam sing dudi miyam da khangan ba matok tai marwena hojik inaugural fortnight hadna march ke tarik amma dagina tarama fa baje sanga bagi koi PDF file ama thoga 120 project koi sangari hene miyam da khangali PDF file to yermai to dana koi corruption ge koi na CC pakhale hadna PDF file ama create or thadorok targati so idna government se miyam appreciate tawni hojik appreciate tawdi habna te thabak tori miyam se loina miyam khangna rabanga tani adubu corruption gi matang se dadi hena ngasai ojan ta khikba darpan hangaga leire habni ppmonitor.in armai ta udana scmanipur.in haidana koi anti corruption cell gi su leire 9402150000 haidana anti corruption cell gi number phawba hang do le mese whatsapp ta gi thajan ma mayam leire habni gam mese tawdi ham yam tawre habni adu ultimate result the end result am ta yorok ta gi mayam na kai do khare cold storage ta leikhrab gi habgi wapun no laisi adu sai se da ojai man ta lakse go zakari habni hojik leiri ba situation ase da government gi ma kai de hona da hona ba taraga su we have to have more patience public the patience hena leiba mathau tai haga dur bra kamai yengbi aduga ngasai fast track court ki hachoi sidadi adi corruption gi matang sidadi fast track court ama mathau tabni lokayuk sidi mathau tai habasi parliament da fill tawna parliament bill pass taw khrabni act on khrabni Manipur ga mengi su Manipur gi state ki lokayuk bill 2014 pass taw khrabni hoju phau da koi lokayuk leitri kai habini goja hoi kano da lok ayuk ta nati lokpal bill su center tawraga adum chanadi hojibok chanadri masidi akoi aruba port ama adum oiba x yam luba port ni aduna x yam luba targati karige damakta x pass tawri ai hajage masagi akoi ki Manipur da pass to ki ba lok ayuk ta bill se masi maya yam wade yamna akoi ki chief minister gi ona tagana kana akoi ki leader amagi wa ta daga di kaim tawi adi hai gumba adum pot maya am yaw bani aduna samdok samjin gi tangai fada ba khasu la bani hojikti aduna akhoi na hang idi asuk koi government sina corruption gi mayo ta sanction ba khungjang se
सिंगसिदा अखोगी याम थवाई याम संगछलिसिदा करिगिनो अखोइना लोक आयोग तसी कइगिदमक्ता पास तोरगा अनोब म सनहन बंगमद्रिनो सिनि सही म फारे सही म गमेनि एचिमेन आइसिदी आइदी कनो तोदि थबक अमा तोरगा संगाबा अखोइ स्कूल अमा संगारमबदु आइदी याम कनबे एचिमेन न लौदे थबक अमा लोसलंबगी अमा तोबगी मयाम ngasi nang सिलोरबनि को संग मियाम न सिनरबनि को ना सिनर म पोरबनि अचौब एचिमेन हाइबसति सिनि आइनु जे हाइसिनि लोक आयोगता बीजेपी की मतमदा पास तोइ अदुगा सनरे सनर कांदा होगी चीफ मिनिस्टर ओइबा मी दु फारे ओन तगना मिनिस्टर ओइबा मी अमदु मागी मथक्ता एफआईआर लौरे हाय पोतु ने ब्लाइज मरु ओइना मोइ नेबा मसागी लॉ मेकर सिंग दु नेबा अखोई मतिक मयाई लेबा मयाम सिंग दु अदु सब खाइना नबगी बिल नेबा अखोइना पुधोइसे अदु एक ओन गदुसी अदु नेबा अदु हुजा अतै तै करप्शन गी दी ngसागी हाइबिर दुनी आइना साइ अखोई गनोगी दा अखोई वायरलेस की दा हाइखिदो वायरलेस ना तौइदु थबक्तु ngसागी एसआईटी दुना रिपोर्ट अमा थम्मे रिपोर्ट थम्बदु तगी रिपोर्ट की मतुंग इना थबक लखलो हाइबे सेकम नते एफआईआर लौरो सिनखलोरे मरा लेना हाइबा से रिपोर्ट पिखलैदा एफआईआर लौरो माइ मथक थबक लखलो हाइखलोरे अदु कोर्ट माना सुमी लाली खोली हाइबदुदी कोर्ट तगदबनी ngसागी एसआईटी दुना फिसा गनो से अखोई एसआईटी दि कोर्ट सुनते मादि कोर्ट सुनते एजुकेटिव डिसीजन सेम रिपोर्ट अमनी मादि माना ओया पोंदे फाइनल ओया पोंदे अदुगी मतंग अमा मयाम लाखिदो पोर्ट अमनेबा अदु तौदि हाइबगी वाने खोय हाइजे अदुना अखोई समना हाइरबदा ngसागी गवर्नमेंट सिगी ना करप्शन थिंगनब खुंगसे थिंगनब से मा एटीएम दि तौरी अदुबो पब्लिक ना मियाम ना होगी थाजब याबा थाक्तुदी होजि फाउगी ओइनदि आई उ फंगदे ना थमनिंगे ओके मियाम ना थाजब याबा लेवल दुदी यौद्रि हाबने दुबो सोइसिदा ओजा इरंद्रो गिसो इना मो लौजनगेसी होगी लोकायुक्त लेबसे कदाय फाव मथौ ताबगे कोई बिल ऑलरेडी 2014 ना पास तौखरे अदुबु ममांगी गवर्नमेंट दे कोई अपोजिशन लीडर लेते कोई अप्रूव तौबिगदबा टीम मयाम जिगी मनंग अपोजिशन लीडर सु अमो ओरमनी ना मतम दु लेते हाबने अदु हुजिकति अपोजिशन लीडर सु लेरे स्पीकर सु लेरे चीफ मिनिस्टर सु लेरे लोय लेरे चीफ जस्टिस सु लेरे हाई कोर्ट लोय लेरे अपॉइंट तौ याबा मिगे लोय लेरे अदु हुजिबा अपॉइंट तौद्रि कवाय हाबिनी करी हाबिनी लोकायुक्त दुसे arrive yes, it's a very difficult thing to implement, and first of all to pass the bill. Let's remember, Manipur is one of the few states in India that has not passed the Lokayukta bill yet. I am a majority state in India that we passed the grab. Implement the grab. Manipur is a Manipur I absolutely agree with you. Manipur first priority is corruption. Corruption lokthok targadi meritocracy haiba poto lai targadi aina like tamusigi ai mahi chare ko haiba poto masu lai nei aina kanna humang ta na honori sigi ai mahi chare ko haiba gi wakhan du su laka doi justice haiba pot je paksan na khoi gi samaj sida sandor ka doi ne ba sigu pot feel good factor ma lak matam da khoi gi lai ba atai akhoi gi lai social problem mayam se si wena ma masa matham da dum tam tam na wena mang gi da ma ta ne ba aduna corruption is almost like अखोगी अनाब हक्चांग अमा लेबदा अखोगी हार्ट की डिजीज नाबगुमनी अदुना अदुगी यामना लुग्रबा अदुगुम्बा हक्चांग की मफम खुदिमक्ता ई पीगदोरिबा अदुगुम्बा पोतो अदुदो पुमना पत्तना लैतारगदी कोल्ड स्टोरेज लैतारगदी सोसाइटी सु तम तमना अदुम वनाम हिरम खुदिमक्ता करप ओरकदोइनेबो सोसाइटी दा हौजिक येंगनसी रिलेशनशिप तबु ओइरो अंगांगसिंगना लाइक तमदबु ओइरो नो तौबगी फिबम अदगी पैसा पीरगा थबक चंगबगी फिबम इमुंग अमगा अमगा खनरे ना हाइरो करप्शन आतनेबो सी करप्शन से सीगी पोचे आ मकोक्तगी लाकपदुना ममी ताराइनेबो कोई सोसाइटी से अदुना करप्शन से लौथोक्सी हाइ तारगदी यस आई एब्सोल्युटली एग्री विथ यू इज द टॉप मोस्ट प्रायोरिटी अदुगा लोकयुक्ता से याम तुना बिल से पास तौरगा इंप्लीमेंट तौबियु बिकॉज़ अखोइ से India ki state myam se yengno matam yamna sothare corruption ki matang sita and some people even say that Manipur is the most corrupt state in India and I happen to agree with that akoi ye data oina leitraga su one of the most corrupted states in Manipur dum oiri myam India mang oja ma to sa respond to mali ha wari ni response nati yam nungai ba wari mati oktang masi ai sum leaning ab myam ta kan sida akoi ki minister amana aingonda oiram bani aingonda mana wari tauba masi lojing loya dagi lakpa mini adu mana hai imphal ra leiba mayam sing siti like da su loina hai moi di mapan da loi tamure aduga thabak ama korok matam dadi kedoga kanda ngasagi thabak si awang ma thak nataba masa masu grade 4 gumba grade akhoi thar grade kumba sugum stadi moi ga pakha thamina badadi lojing loya da leiba san sen leiba lo udebudi lamba yadre moi gi kai mi yang roida aduna mana mantri oiringai da manga ama tara ama lojung loya dagi hapadu ai chumdabra gaina mana phagi tawdo ai sin ai
ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯦꯕꯣꯔꯤꯇꯤꯖꯝꯅꯦꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯋꯥꯏꯠ ꯀꯂꯔ ꯖꯣꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯨꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯟꯁꯦ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅꯅꯦ not educated unemployed youth 7 to 8 lakhs ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯁ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯃꯒꯁꯨ ꯇꯥ ꯂꯩ ꯈꯣꯠꯂꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯩꯕꯤꯌꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯀꯔꯞꯁꯟꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯛ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ओके करप्शन की साइड से हंथन मत टाइम नहीं ओजा शिवचंद्र रेस्पॉन्ड तो की जाफी जगह अच्छे दिन बीजेपी ने अच्छे दिन लाखने अफबन में से करप्शन लौथो कांद्र मणिपुर सो लाखतो माले कोई लंबी फत्री से करप्शन नहीं इसिंग फंगदे से करप्शन नहीं चेंग फंगदे से करप्शन नहीं एवरीथिंग स्टार्टेड विद करप्शन अदुना करप्शन जलो थोकी तरह के अच्छे दिन से ऑटोमेटिकली लाखतो माले अदा इदुदी करप्शन लेथर मतम दुदी लंबी राक्टर कसु चेंग फंगदर कसु मियाम जे थोलक्तना अस लंबी जे कोई सेमबी रजे कोई गम जे हम फयेदर मयाम थोलक्तो माले करे हाबिंग मणिपुर की नोनिंग वारी यम लई अखोई की अखोन चारक प सरेंग से हैदराबाद की नुमित्रान पानी चंगगर लागा सिदा अखोइना उपुदगी चाब अपुंब मनम नंब अपुंब से सरेंग मनम मोइन चटखरेबा सरेंग मोइन तौदन सरेंग मनम नुसी नुसेन चटलेबा असेंग बस कइनो से आदि पुजरक प नुमित्रान पानी उन्नु कई कई हिदांग दा हपसलगा पुरक पसे आई नहन आई याम नुसीबा अहन नम लई लैकायदा सरेंग प्रेक प्रेक तोंगबसी ददि पिजरकेना सरेंग जे पिजबदा मान सावि बुंगो सरेंग मनम नमदेने सरेंग मनम नमदेना सेम थिंग सिदैसिदा सांगना पटना पुमना लाखदो सी इनौ नौना सिगी बिरेन की सरकार सि तौरगा खर खर पिजबा हरक पस नमथीने आइना नमथीदे सी चाउना सा फनी सिनेबा खोइनौ जे हाइदैसे देयर आर सम पीपल आल्सो एज वेल पॉलिटिकल कइनो सिदा लाख पसिदा वारी नते खतंग दि जगे याम सांगबा याइ कमिने अनि खतने नुपी खर लइए माइ नुपीसी माइ नुपासी ख्वाइ मैजिशियन अफाव ख्वाइ हैबजानी याम हैबजानी मयाम लैबाकना खंगे नुपीसना सुंगा यादे मा मैजिशियन नते मावा लौदे सिनीदा नुपासी याम नवाइते आई हेक लैबा नुपीसना वो आइगी इंपोर्टेंस खंगदेना नोंग नुपासी सावरे मसि नुपीसे ngasiदी येंगोयना हेक्ट नुपासना याम नंगना युमथक्सिदा पायरगा चटपजानीदा नुपीसना हेक हलकपदा हाय नुपासिदा नंगना मैजिक हायेना फावरमने तौजा साइदो ngasi युमथक्सिदा नुपाम न पायर चखिदो इकाइद्रा सिनीदा नुपादुना हायबा अदु पाइदो आइनी सिनेबा नुपीना खंगन हंजलगा अदु चुमना पायादरो पै पै पाइदु कइनो सिनीदा बिरेन न सु पायर सु युम मथक पायर पै हाइदो कांगबुम सु लेरिबा पाइबा सुया यारो बिरेन गोमे सुबा फयारो सिनी ओके अदुमाइन तो मी खरे दुददी उपाय सुलै लेरो अदुबु हौजिक ला इसिददी होंगैबा सिददी people should be happy but people also should remember that Biren doesn't have a magic wand in his hand. But advice you will make him strong. And we are there to convince him, we are there to support the government, and the people of Manipur is there. And when the people of Manipur are Confucianism gida mi khuding ki afaba horok pa you should start from within first. Okay. Adu gi pot lai aduna hawjik lai wa pot sidai sida hawjik lai se hoi pen bi da bo khot bi da ba yam thun ohening bani na wara amni na sahi kun wara amni na sahi am sidda people might have been expected a lot. Biren also feel the same I believe honorable minister also the government also but hawjik lai wa pot khudak ta di hekta phaining turing thanam ba pot ni na swai muk chaw bol ma ta na ba A, B, C, D, Tana, what never do Matam Jangi. Okay. So, I Pabo Isino, Manipur, I think okay, it will be changed for the better. Matam Dishanga, the Matani Kuta expect of Basu, Yaro Habanit, Matam Krading, I mean, a bit Taria to Commission of Tabaki, Lunam Locally, was asking a worry, Pazapas Mamli Berry, Maduki Chana, worrying than I said, I'm Tiantalisa together. No PM Kanga Magi, no Pagi, the Matun to get breakfast, the Yerum Zip, pull up Putopa, Minopana, can you pull up a idea, see the omelette saga having main piece na okay hayang di omelette hobi na nongalag main piece na main pagi dam to omelette horpi kan ngasi ain apur pasane kan da kari dam to omelette putroi no hai adi nongalag kan da main pagi na sai dina ma hai dina omelette su aduga khoi apur pasu ani mak boil eggs ani mak puthong matam ja mai gi nu pagi na ka han put ka da ba yerum duna omelette tore aduga omelette to goda dina full pothore hai dina adum criticize to hai bo jagi ngasai gi पाइबा तारगसो फैना पायने म्यूजिशियन मागी न पिना ngang bi badukumna ngang kani criticize tawdam ida adum criticize tawba mi kharasu dum leini habni adubu swaisra haina ba masu lei koigi respond tawdaba comment pirak taba feedback pirak taba
कोई कंप्लेन तौद मरुना कंप्लेन तौदब कस्टमर कंप्लेन तौदब पब्लिक सी मागी गवर्नमेंट दुदा मागी कंपनी दुदा थाजब लेत्रबा मौदगी एक्सपेक्टेशन कैम लेत्रबा अदु मखलगी मियोइनि हाय मनमदुना कंप्लेन तौरई से गवर्नमेंट दुगी दमक्तदी यामना फै ख्वाइदगी फब सिटीजन अमखंगनि मागी कंप्लेन दु ताबि हाय वफम लै मदाइ दुदा मणिपुर गवर्नमेंट कंप्लेन तौरई हायदुना साउनिंग फाउदब कंप्लेन तौरई से मा अखोइदगी एक्सपेक्ट तौबदगी अखोइदा अइगी फेवर द लेबदम कंप्लेन तौरई हायबगी वाखलोंदा मणिपुर गवर्नमेंट मसी एक्सेप्ट तौबिबा तारगदी हेना फमाइगे चंगनि हायबगी वाखलोंदा ngasi manu huni thamse matang chalo sinjaragi ngasi ki thamsida oja Erendro oja Hemantamadi oja Shivchandra lengri thamsi bu thawa happy ke mapung phan gidam oja humbu amukana thaga banduk chari appreciate you joining masih ngasi manu huni ki tharong ngasi ki edition se karam tobi bai khod khan virpu agani khoi mail id impactvnews@gmail.com natraga khoi Facebook page www.facebook.com/impactvmanipur da join to birga comment amadi feedback tha virpu agani. Well, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us from the other side of the screen. Until next time, this is Raj Nongthombam signing off. Kurumjari.